Өйдүүгүт да, маҥнайгыгытын социальнай ситимҥэ друзьяттан киһи оторбуккутун. Типа мин эйигинниин инники олохпор бииргэ буолбаппын, эн миэхэ туһата суох киһигин диэн. Детсад, оскуола студеннаһан, ити, ити дьону мин талбатаҕым ээ, ити дьону миэхэ система ыыппыта. Онтон миэхэ наада бэйэм дьонум. Тоҕо диэтэрим, мин билэбин аан дойдуга тугу утары уунарбын, миэхэ наада мин курдук өйдөөх, билиилээх, булугас дьонум. Көр эрэ билигин хас биирдии 13 саастаах оҕо судьуйа буоллулар. 13 саастаах оҕо друзьялартан дьону оттураллар. Кинилэр 13 саастарыттан быһаараллар бэйэлэрин тула ханнык дьону түмэн баҕаралларын. Астык дии. Ата хаан тинник буолан саҕалыа ини. Билиҥҥи оҕолор ыччаттар баҕаралларын курдук түмсүү оҥорон саҕалыыллар бэйэлэрин тула. Биһиги бэйэбит талабыт тулалыыр дьоммутун. Онтон сөптөөх дьонунан тулаламмыт киһи кини күүстээх. Онтон тулалыыр дьоҥҥун күүстээх оҥорор киһи буолар өссө күүстээх. Ону эн бэйэн быһаараҕын, хайдах курдук тирэхтээх, күүстээх, кыахтаах киһи буоларгын.